Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ke lapha ke abantu abanintsi ke bacela into yokubana iKaizer Chiefs mayidinikeze abadlali abatsha ithuba lokubana ke bazibonakalise. Ndiyacinga ukuba kudala ke le video ndiyenza ke abadlali abatsha abathile abangakafumani ithuba lokuzibonakalisa pha kwiqela ke leKaizer Chiefs. Nawukhumbula into yokubana ke imemezele isithi aba badlali bane-injury lafika ixesha lokubana ke phinde imemezele ithi ke baphilile baphumle ku-injury kodwa abakabonakali pha ngaphakathi ebaleni. Ewe, siyayazi into yokubana ke funeka umdlali alinde ixesha lakhe lawuthi xa lifikile azibonakalise, kodwa noko lithande ukuba lide xa besitsho ke abantu ke abanintsi bekhalaza besithi barhalela ukubona pha uNkanyiso Shinga kunye noChislet. Abathetha ke ngoNkanyiso Shinga bamaziyo bathi ke noko yasayina pha iKaizer Chiefs benganomlanda ePortugal kanti imlandela amahala. Bathi ke bamaziyo noko indoda estrong kakhulu, qha into seyidinga udinga into yokubana afumane i-game time, imthembe iKaizer Chiefs imnikeze ithuba lokubana naye zibonakalise mhlawumbi ithuba lakhe liseza. Kodwa bathi noko iKaizer Chiefs mayibe novelwano, mayikithi babonakalise pha kwinkundla zokudlala, ingakumbi uNkanyiso Shinga kunye noChislet. Ayingabo kuphela, even uLebogang Maboye abade bamnikeza ithuba ncakasana pha kula midfield akaqala imetshi enze ezi adume ngazo pha kwesa sisu seKaizer Chiefs. Nawubona imihlola xa ethe wafoma pha uLebogang Maboye, nayo uyalidinga ithuba eloneleyo pha kuqela ke leKaizer Chiefs. Mhlawumbi ke ngokuya kuhamba ithuba ixesha bazawude bafumane ke itshansi yokubana ke nabo bazibonakalise baphulaphule. Siselapho ke kuNkanyiso Shinga kunye ke noChislet, bobabini abafana abadala abekho kwesi squad siyodlala pha eEgypt kusasa, abekho abamenyezwanga, abahambanga neteam ebheka pha kwilizwekazi lase-Egypt xa beyodlala pha umdlalo wabo wokuqala kuba group stage pha eEgypt. Isizathu nathi asisazi, kudala sesiphica. Into esiyaziyo into yokubana ke aba bafana baphuma ku-injury baphila. Isizathu sokubana ke babeke abadlali okanye ke abekho kwitim ke ebheke pha eEgypt nathi ke abaphulaphuli ke asikasazi, asikasichana incakasana. Kodwa ke into esiyaziyo into yokubana ke bona baphile bathe tetse, ba-ready nanini na into yokubana ke bangabizwa banikeze ijezi bangene ebaleni ke bazibonakalise, mhlawumbi ke ithuba labo alikafiki. Injalo ke baphulaphuli ke nani ke ningake ningene nitsho nento yokubana niyiva njani le meko, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.